Unboxing. Channel apa ini? Obat ya? Obat madu batuk. Madu batuk anak dewasa, bayi. Madu makan pakai apa sih? Itu abis kata kawan masih kata mas. Udah berapa biji? Tiga. 3 sih. Pakai apa? Pakai kuaci. Itu batu. Dari mana? Itu dewasa. Ini anak-anak. Masih ada itu apa, Bu? Ini balita. Batu anak-anak. Balita itu? Ini balita. Balita itu masih ada ya? Sanggur. Habis. Stamina, melihara kesehatan. Minum 3 kali. Ini itu apa? Tinjaukan minum sebelum makan. Batuknya punya Minum apa? sesuai sunnah Nabi. Ya, yakni minum dengan tangan kanan sambil duduk dan membaca bismillah. Ini yang kecil apa? Untuk bayi Madu jasmin. balita. Obat apa sih? Turun panas, jaga stamina. Adalah madu yang dihasilkan dari peternak Ini lebah, ditetes itu. nektar. Bunga seperti rambutan, kelengkeng randu yang berbeda-beda sesuai dengan musimnya, dengan tekstur yang lembut dan rasa yang khas sesuai dengan anak-anak, baik untuk dikonsumsi sebagai makanan atau minuman tambahan. Manfaat: madu ternak diminum sesuai dengan kebutuhan. Keren ya. Madu batuk. Madu Dalamnya batuk. Batuk. Sen batuk. kecil. Ini madu tetes ini untuk bayi. Memang ini madu. Ini madu anak. Ini madu dewasa. Madu dewasa, madu anak. Ini madu bayi, Lengkap balita. ya? Khusus untuk batuk semuanya. Ini panas. Turun panas balita ya. Kita lihat bacaan. Oke, terima kasih sudah menonton.